«Семь песен Шумана на детские стихи» немецкой девочки одной из Петербурга. Он так светло об этом говорит, и посвящение горит навек как будто. Она любила город-патриот. Она, как ласточка, стремилась возвратиться. Из бедности, хоть это соль минор, она в топаз сумела превратить все. И золото блестящее у крыш, и Шуман скажет то, что не хватает. Сокровище мое, твои стихи, твои слова, как клад меня спасают. Ушел восторг. Мы что ли зажрались? Словесно, низко, грязно, недушевно. А Шумана стихи уносят ввысь, и свет из песен льется в нас мгновенно. Six songs of Schumann based on children's poems by German girl from our Petersburg. She speaks of it so brightly in his volume. The dedication burns forever too. She loved the city as a patriot. She yearned there like a swallow to return. From poverty, and even in G-moll, she managed all in topaz to transform, and into gold that glitters on the roofs. And Schumann will say always what is missing. My treasure and your poems, notes from you, they save me like the valuables, riches. The rapture's gone. Have we become too spoiled? Too modern, verbal, base, and foul, heartless? But Schumann's poems lift us up by songs, and the light from the songs pours in us right off.